Nos vamos a la ruta de Peña Cortada. Esta vez empezaremos desde el pueblo de Chelva, desde Valencia por la V35 dirección Liria. Dejamos Liria a la derecha y seguimos dirección Domenyo a Demuz. Pues nada, si el GPS os manda a dar así una vuelta por calles, no lo hagáis porque es una tontería. Luego nos vuelve a sacar otra vez a la V35 hasta llegar a Chelva, así que no hace ninguna falta. Entramos en Chelva. Dentro de 400 metros, gira a la derecha hacia Avenida de Valencia. ¿Lo habéis oído? Pues vamos a hacer eso. Gira a la derecha hacia Avenida de Valencia. A ver, ¿dónde está la avenida esta de Valencia? ¿Será aquí a la derecha? Sí, Avenida de Valencia. Ahí pone un parking. Ahí pone Avenida de Valencia, claro. Aquí pone 4 Aquí, kilómetros. Avenida de Valencia, 4 kilómetros. Por aquí. A ver, Aquí. por estos caminos, carteles rosas, campo de tiro, Peña Cortada. Vale. Pone ahí Peña Cortada. Sí. Continúa por barrio Loma Ermita de 3 kilómetros. Por aquí 3 kilómetros. Vale. Vale, giramos por aquí, dirección Chelva, y siguen estando las rayas amarillas por este camino. El camino de la derecha, el que va hacia abajo. Bueno, parece que ya estamos llegando a la civilización. Mira, Mati, un microacueducto. ¿Microacueducto? Micro. ¡Ah! ¡Qué guay! Micro.
aquí en Chelva, la Plaza de Todos, el campo de fútbol. Bueno, Luis dice el campo de fútbol, esto es un cementerio. No sé el campo de fútbol dónde estará. Ah, en la otra parte dice. La Plaza de Toros está al lado del cementerio. Sí, sí. Que también podéis aparcar aquí y empezar la ruta desde aquí. Son 2 o 3 kilómetros más. Por ese camino que hay una flecha verde. Por ese camino, que es el mismo que hemos hecho, pero al contrario. Y empezarla desde aquí. Bueno, ya estamos otra vez en el parking de Chelva. He de deciros que no hemos encontrado ni por Google Maps, ni por los GPS de los móviles, ni por ningún lado, un camino que conecte este parking con el de Calles. Así que yo creo que la mejor opción es cuando os canséis, echar marcha atrás. Bueno, que os haya gustado mucho el vídeo. Hasta luego.